Moin, leve Lüüd. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15. So, dat is jetzt de tweede Tour na de BGA mit den Ladewagen. Wi sünd ja immer noch, is mi dor jetzt weer rinjaagt, oder? Ja, dat is doch, kriegt doch Probleme mit Gewicht, wa? Mutt doch ganz moi sluren. Meen ik, glööv ik, weet ik ok nich. So, denn noch mal. Oh, hier rett he ja egentlich ziemlich. Zeigt di dat, na, Gas haben, Gas haben. Ah, na, kumm her. Nu, dor fallt de weer all op een Siet hier. Bietje wat gauer hier. Ik wull dat ja hier so, hier na achtern, genau. Ik glööv, wi mööt jetzt ok mal en bietje verdichten hier, wa? 68 %, ja, dat laat ik jetzt mal even kort, ah, Schiete, na, hebb nich all inkregen, ne? Fohr ik von dit Siet noch mal över. Dat verdicht ok ja foort. Genau. Beten mutt ja noch. Oder ik fohr foort sowieso mal. Na, kumm her. 68, 69. Aver mit dissen Lütten is dat man wat slecht mit Verdichten, ne? Un even ofhaken. Ik hebb ok gor keen Gewicht oder so. Hui. Ja, dat is ganz Moment, wenn man dor mit en Deutz mit twee Gewichte vörn un achtern dröver fohrt, denn geiht dat doch wat gauer. So, ok mal en bietje rechts, so as sik dat gehöört. Mutt ja nich all op een Siet, ne? Dor sall ok nich so veel Luft ankamen, ne? Dat gifft blots Schimmel. Un Keih freten nett so leev Schimmel as du en Stück ollet, gammeliges Stück Broot. So, anner Siet. Oh. Ja, ik glööv, mit 50 km/h över 'ne Silage is ok en bietje överdreven, ne? So, denn sünd wi bi 100. Ne? Nee, noch nich, wa? Noch nich. Jetzt sünd wi bi 100. Sehr schöön. Torüch. Na, kumm her. Ah! Oh. Goot gahn. Ah, Mist, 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 Mist. So, ik hebb wat vergeten. Ik bün mal even ganz kort weg. Aver wirklich ganz kort, oder? Oder bün ik nich ganz kort weg? Schiete, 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 Schiete. Wat maak ik denn jetzt dor? Egal, ik hool mal even ganz kort an. Stopp. So, bit foort. Dor bün ik weer. Un wieder geiht. Ja, wo heet dat noch, wat man nich in Kopp hett, mutt man in de Benen hebben, ne? Dor hebbt wi mal wieder, ja, hebbt wi ja. Bevör een de Köken in Flammen opgeiht, sull man denn doch lever mal even kieken. Aver ik will mi noch wat in wat opschrieven. Sünst vergeet ik dat glieks weer. So. Ne? 59, 26, 17, so, 4, 15. Aha. So. Ja, jetzt geiht wieder. Hoffentlich vergeet ik dat nich. Ik kann mi dat opschrieven un vergeet dat trotzdem. Ah! Meine Fresse. So. Word Tiet, dat ik een instell, de Trecker fohren kann. So, in de Koppel hier, dor is noch een so'n lüttjet Ding, dat mööt wi dor noch wegholen. De wull ik doch nich liggen laten. So, runnerfohren, anstellen un dor, den wull ik noch even mitnehmen. Köönt wi dat ok ja mal von binnen maken, wo goot dat geiht. Nee, ik glööv, dor hebb ik jetzt wat liggen laten. Dat gung bi innen an sik Ladewagen fohren un so. Also, dat meen ik ok, dat dat bi LS dat denn eenfacher gung, dat man hier mehr liggen lett. Oh, nee, heff ik jetzt doch nich. Na ja, is ja goot. De hebbt wi denn. Is hier weer so, na, kumm her. Jetzt bün ik dran. Weg, weg. Also, de hett sik doch so inrammt hier. Ik doch, de hebbt, Dings hebbt de. Hier, weer harr ik doch, harr ik nich hier ok noch irgendwo en Feld? Ik mutt mal buten kieken. Weer dat hier nich? Heff ik nich hier irgendwo meiht? Nee, heff ik woll verdoon. Oder is dat al weer nawussen hier? Wat bün ik denn so bescheuert? Wenn jetzt een hier ja seggt, denn krieg ik een an'n Hals. Nee, dat weer hier achter, ik bün verkehrt. Ik bün total verkehrt. Ik wull eerst al. So, un togange. Ja, ik do dat doch, dat maak ik lever buten. Denn sücht man ok, wat man maakt. Wenn dat in'n richtigen Leven ok man so gung. Kiek, mit de lange Dachlatte, de maakt man an de Kabine fast, ungefähr, un baven an de Spitze kummt de Kamera. Jo. Dat is doch de Idee. Dat hett man buten an sik. Bün ik goot oder bün ik goot? Genau, dat word 'ne Bauanleitung. Man binnt 'ne 4 Meter oder 5 Meter lange Dachlatte an de Kabine von de Zugmaschine. Baven an de Spitze kummt 'ne Kamera. Denn kummt gliek mal 'n Monitor. Ja! Na? Na, jetzt wies, wat du kannst. Ja, ja. Genau, wat heff ik seggt? Baut sik denn 'n Monitor in de Kabine un denn kann man, genau, denn kann man mit buten an sik fohren. Von baven kann man dat denn sehn. Denn sücht man dat denn so. Nee, de mutt achter, de Latte mutt achter an den Ladewagen, genau. Achtern an den Ladewagen. Oh, vull? Al weer? Ja goot, vull. Denn weer na de BGA. Dat gung ja gau dit Mal. Ja, dat sünd hier ok dicke Wissen, ne? Dor stunn Masse op. Ach ja, hier, dat Gras von letztes Mal, wenn ji dat noch mit Dingsen deit, mittellen deit. Wo mutt ik denn nu hen? Mutt ik hier hen? Ja, doch, richtig. De ollen PKWs, de fohren hier ok bloots so in Heerden, ne? Immer so gruppenwies manchmal. Na, giff Gas, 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 weg. Oh, dat is nich ganz mien Blau, ne? Nee, lett en bietjen anners. Ik wull ja woll överhalen, aver wenn ik överhaal, denn kummt mi weer wat entgegen un denn heff ik Malör weer. Aver so wiet is de ok nich mehr. Los, weg! Hallo! Oh, wat is jetzt denn? Wat is mi dor denn nu al weer opfohren? Egal. Ja, so, un wenn ji nu weer fraagt, wat maak ik, nee, wat maakt Harm? Wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn weer maakt? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.